fek selebre en lazournen enportan, lafet travayer. Byensir, toulezour i annan de santenn travayer ki desann pour al rann lapel. Le 1er Me ki'n fek pase, i en zour enportan, pa zis pour selebrasyon, me pli enportan pour nou mazin kontribisyon ki bann travayer i fer e ki mannyer nou kapab pli byen protez zot. Annefe, depi ki nou'n konmans nou nouvo seri Tet a Tet, mon remersi tou bann dimoun pour zot kontribisyon, bon e move, pozitiv e negativ, bann feedback e lopinyon ki nou apresye en kantite. E i annan menm serten ki'n propoze ki annan serten size ki nou trete. Ozordi swar, nou pou koz lo linyon travayer. Industrial Relations Act i fer kler ki bann linyon travayer i bezwen an akor avek en kad legal. Me eski Sesel sa pe ganny respekte? Eski bann linyon travayer pe vreman defann travayer e eski sa pe vreman rezoud problenm pour bann travayer? Se sa size ki nou pou aborde ozordi dan Tet a Tet. Ozordi, mon avek mwan Prezidan United Workers Seychelles, UWS, Msye Jerry Sopha. Mersi pour zwenn nou dan Tet a Tet. Mersi, Jules. Bonswar. Mersi pour envit mwan. E mon premye kestyon, i annan bann egzizans ase strik anba Industrial Relations Act ki dir ki mannyer en linyon devret pe fonksyonnen. Eski ou linyon i an akor avek sa bann regilasyon? Jules, se en tre bon kestyon. Mon isi lo plato Tet a Tet, se akoz nou linyon i 100% an akor avek bann requirement ki stipulate dan Industrial Relations Act. Nou en linyon ki azour avek kont labank. Nou annan nou record nou bann manm, nou annan en lofis, e tou keksoz ki nou fer, nou fer li according to sa gid ki sorti dan Industrial Relations Act. Nou swiv sa dokiman nou. OK. E nenport ki ler, nenport ki lotorite ki anvi vin gade, vin gard nou bann record ki nou garde, zot kapab vini anytime akoz nou konnen nou an ord nou. Me, bon, i annan serten konsern, me mon pa pou kapab demann ou akoz ou pa pe reprezant lezot linyon. I annan konsern ki serten linyon pa neseserman azour oubyen pa an akor avek tou bann provizyon Industrial Relations Act, me sa nou a les li pour sa bann dimoun. Mon le ou dir mwan dan de trwa pti laliny ki rol e fonksyon zot linyon. Nou linyon se pour nou reprezant travayer. E nou, nou pa swazir ki travayer ki nou reprezante nou. Si i en dimoun ki apros nou, i rakont nou son problenm dan travay, menm i pa nou manm, nou attend to li. Me selman menm enstan, nou ankouraz li pour li anrezistre konman en manm. Nou reprezant travayer, me kanmenm nou reprezant travayer, nou reprezant travayer avek fleksibilite. Nou annan sa bout pli enportan ki nou met devan zot, se sa ledikasyon. Parski ou konnen, travayer i annan drwa. Mon krwar dan lartik 35 dan Konstitisyon. Workers' right. Me toultan, sa drwa la, i swivre avek en responsabilite. Wi. E nou toultan nou koz ek nou bann dimoun. Si zot vini, zot annan problenm, nou bezwen regarde ki ou problenm ou dir mwan ou annan. Nou'n ekout zis son versyon. Me prezan kot ou ti pe travay, kot ou bann anplwayer laba la, nou bezwen ekout zot versyon osi. Nou pa pou pran enn nou manm konman i vini, i anmenn konplent devan nou, epi nek nou taye, nou al kot bann lenstitisyon pour fer grievance. Nou evalye sitiasyon, apre si nou santi nou kliyan i annan problenm, nou bezwen dir li i annan problenm. E si nou bezwen al koz ek bann anplwayer, fer en pledwari pour nou kliyan, nou ale, nou al fer sa. E bokou fwa nou'n fer, e nou'n reisi, sa dimoun i annan problenm, e nou monitor apre, nou monitor sa dimoun dan travay. Nou koz ek li lo telefonn, nou koz ek sa anplwayer, nou al fer en pti vizit. Konmsi pa en zafer kot nou, nou vini pour nou bouskile nou. Nou vin konman sa linyon ki pe vini pour fer en travay avek anplwayer epi ek gouvernman, pour nou kapab gard nou bann dimoun dan landrwa travay, fer zot konsyan, edik zot zot responsabilite osi, e non pa asiz lo zis sa drwa. Be, Msye Sopha, ler nou koz tou sa laspe travayer, se en triyang. I annan trwa parti prenan pli enportan. Se pour sa rezon, dan tou demars relasyon endistriyel, nou bezwen toultan pe mentenir sa prensip tripartite. Savedir tou le trwa kliyan. Mon le kestyonn ou lo la, me selman avan sa, ou met sa pour politik ou, ou'n kritik en kantite lansyen ladministrasyon, ou dan Lasanble, dan soulye en parti politik. Be eski sa i reprezant trust? Eski en dimoun ki pa neseserman petet apiy menm kote ki ou apiye pou vin kot ou, pou defann li? Jules, tou dimoun ki mwan mon'n travay avek, mon pa'n zanmen pran sa pour politik, les li vin en lavantaz pour mwan ganny political mileage. Sa politik, ler mon fer mon louvraz linyon la, mon pran li, mon met li laba. E mon ti a kontan osi, petet fer sorti sa pwen. Nou linyon, nou afilye avek en parti politik, nou. Me Ki parti politik sa? United Seychelles. Ay, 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 be la, konman ou pe esey dir mwan, konmsi ou pe esey divors en zafer, me ou deza dan en maryaz la. Jules, wi, mon pa konnen si dimoun in swiv international. Mon pe dir persepsyon, en? Wi. Wi. Internationally, mon'n swiv. I annan linyon ki afilye ek en parti politik, wi, mon a donn en konparezon, COSATU Sidafrik. I afilye avek parti ANC. Me sa linyon i fer son travay konman en linyon separe. Akoz nou, kanmenm nou afilye ek United Seychelles. Parey mon dir, United Seychelles, i annan, i en parti politik ki li, i bezwen swiv bann lareg en parti politik, Electoral Commission i a dir ki fodre fer laba. Nou, nou servi Industrial Relations Act, ki Rezistrar bann linyon, i la pour li gete si nou pe sivre. Epi nou annan nou konstitisyon pour linyon ki napa nanryen pour fer ek politik. Selman nou afilye avek en parti politik ki United Seychelles. Mon pa pou kapab kasyet sa. Eski ou ganny funding avek United Seychelles? Nou ki nou fer, nou manm i pey kontribisyon. So sa kontribisyon ki nou bann manm i peye, i annan ki pey tou le mwan, i annan ki pey tou le lannen, nou itiliz sa larzan pour nou fer nou lofis marse. Ou vwar, nou napa en kantite staff. Avan nou ti annan de, la nou annan zis en staff. Laplipar nou bann dimoun ki lo komite egzekitif, se bann dimoun ki fer sa volonterman. So, i fasil pour nou kapab fonksyonnen avek larzan ki nou bann members i fer kontribisyon. Lo lot kote, i pa en lavantaz lefe ki ou dan en parti politik? Si i annan serten, petet, demars ki devret ganny fer, e lefe ki ou en manm parlman, konman en manm onorab, i pa en lavantaz osi sa? Konnen, United Seychelles i vin o pouvwar late 2025. UWS i egziste depi Zilyet 2021. Pe ganny 5 an, vedir. Wi. Savedir nou napa 1 an depi ler ladministrasyon United Seychelles in pran lofis li. Me nou travay nou 4 an an plis avek ladministrasyon sortan. Nou travay konman en linyon. Nou donn servis. Savedir napa nanryen political wise ki'n anpes nou fer nou travay, swa lavantaz ki nou'n pran. Ou vwar? Nou toultan, dimoun i kapab obzerve, zot kapab vin dan nou biro, vin regarde, parey mon dir. Zot pou toultan war sa servis United Workers Seychelles pe ganny donnen la, konman en servis endepandan, without okenn bi lenfliyans politik. E an plis ki sa, nou pa pe donn dimoun servis ki dimoun United Seychelles or whatsoever. Nou annan dimoun ki nou al reprezant zot, zot sorti dan lezot parti politik. Ideolozi en lot parti politik. Me nou, nou debout konman sa linyon ki pe reprezant travayer. Ti pou pli byen si ou ti reste strikteman en linyon avek en parti politik kot ou defann zis ou bann dimoun, eski sa ti pou pli byen? Ouswa i pa ti pou byen? Mon pa kapab dir si ti pou pli byen ouswa si non. Me mwan, mon war depi ler nou egziste, nou afilye ek en parti politik la, nou fer nou louvraz pli byen. OK, mon dakor avek ou lo sa pwen. Mon le demann ou lo spesifikman Employment Act. I annan en kantite konsern e travayer, i annan zot ki ganny tourn an ron enn ler, mon pe dir letan i annan bann sitiasyon, sirtou en grievance. E nou konnen pour dir travayer i toultan sa enn ki li i resevwar fret. Se li, parey sanson i dir, li lavyann, sef i kouto. So, ki mannyer sa lalwa ki nou annan an se moman, ki annan pa mal defayans ladan, i ede pour anpir sitiasyon ki bann travayer pe fer fas avek? Ou konnen, mon zwe en pe byen dan bann lalwa, mwan. In fact, pour gouvernman, i annan PSO. Me i zis en lord li PSO. Employment Act i en Act, i supersede PSO. Savedir, la ou'n demann mwan lo Employment Act ki supersede PSO. So, annou koz lo Employment Act. Mon pou dir Employment Act, wi, i annan en travay deza ki pe ganny fer lo la. Pa ankor konplete. Ti'n fini deza depi avan pe fer. Revizyon lalwa? Wi, ti pe fer depi avan. Pa'n fini, dernyen ladministrasyon sortan, pa'n fini. E lot fwa ti fek lev en issue dan Lasanble, dan 8yenm cohort la. Kot sa pwen ti leve ki fodre fini travay lo la, minis ti vin dan Lasanble, nou ti koz en kou lo la, i pou fer tou pour li fini, akoz sa travay ti'n ganny neglize a en serten moman. Me parey i ete, i pa anpes nou swiv. I pa anpes okenn lenstitisyon travay, it can be gouvernman ouswa prive, swiv sa. Me pour ou swiv, fodre ou konnen. Dakor ek mwan? Pour ou swiv, fodre ou konnen. Akoz i annan, mon'n pas dan bann ka kot desizyon in ganny pran pour met dimoun deor, ouswa aksyon disipliner, san konnen ki i annan dan Employment Act. E letan ou al kot lenstitisyon respektif, parey ou al mediation kot employment, ou vwar sa dimoun ki'n pran sa desizyon, swa i pa la, swa i pa konnen. Medyasyon i fail, kliyan i ganny en sertifika, nou al kot Employment Tribunal, sa dimoun i pourswiv ek son legzersis, akoz i pe rod son drwa, li konman en travayer. Ou'n pous li malapropo, se pa ou'n pran aksyon disipliner malapropo. Pe rod son drwa li. Be letan kot Employment Tribunal, the outcome, se ki sa dimoun, sa kliyan, nou kliyan, i ganny case. I ganny case akoz sa anplwayer, desizyon ki'n pran, in pran en desizyon ki pa an liny avek Employment Act. Be sa i ariv souvan, sa bann sitiasyon, Msye Sopha, kot nou vwar ki souvandfwa bann travayer pe ganny zot case, me malerezman, i annan travayer, zot ganny zot case, fer krwar ti pou annan konpansasyon, me zot pa zanmen gannyen. I annan ki espere ziska ler zot zis fatige, parey an Angle i dir, nou move on. I vre. Mon ti pran en case pa tro bokou letan ayer, e sa ti fer lapenn sa enn, avek en expatriate. I ganny met deor dan son travay. E letan i ganny met deor, i ale, i al fer son case. Medyasyon, i perdi, i al kot Employment Tribunal. Kot tribunal, i ganny son case, son anplwayer i fer apel atraver Supreme Court. I perdi sa anplwayer osi atraver Supreme Court. E sa expat i ganny son case. Supreme Court i donn en dele letan pour pey larzan sa expatriate. Li sa expatriate, meanwhile la, i bezwen reste kot en lot zanmi akoz sa anplwayer in dir li sorti kot li. Lakour ti dir non, ou bezwen donn sa dimoun landrwa reste, son manze, ziska ler son case i fini. Me li sa expatriate in santi li i pa konfortab pour reste laba akoz i ganny threaten. Prezan i plito al reste kot sa zanmi. Zour nou ale pour nou ale garde, pour nou al fer review kot Employment Tribunal pour regarde si in peye. Avoka, i dir, in dir avek anplwayer, avoka anplwayer sa, pey sa expatriate. Sa madanm, ler Employment Tribunal i call li, i dir li, be ozordi ou ti'n merit fini peye. I dir son avoka pa'n dir li. You see? Konmsi i annan zwe ki'n zwe la, prezan sa in drag. Finalman, imigrasyon i donn sa expatriate en PI. Permet mwan aret ou la, akoz sa ki ou pe rakonte i en sitiasyon deza vi, en kantite sa bann ka i arive, kot sa bann pov travayer, lefe ki la ou nonm, ou'n entrodwir sa size travayer etranze, i malere, i en espes kes mikrob, sa konmsi ki ou'n ouver, i enkrwayab kantite bann travayer etranze ki pe ganny maltrete, i annan ki pe ganny PI, menm si pa zot fot, par egzanp, i annan en kantite ki zot GOP, Gainful Occupational Permit, in expired, i pa zot tor, me zot ganny PI, ganny deporte. E, be Minister Lanplwa pa i konnen sa kot imigrasyon, laba, konmsi i annan en kantite konsern, i annan menm eko deor, se ki laba i annan en kantite koripsyon, en kantite dezord. Sa, personnelman, pa la. Mwan menm, mwan, mon'n zwenn bann dimoun ki dir mwan, be, vin get en kou laba kot nou. Vin get en kou, vin get en kou dan GOP. Be, mwan, mon napa sa pouvwar pour fer sa, mwan. Mwan, mon pe reprezant travayer, mwan. Me, sanmenm sa mon dir ou. La, mannyer nou UWS nou ete, mon krwar nou pe pli byen fer nou travay ler nou afilye avek en parti politik. You get my point? Akoz mon pe dir ou sa? Sa i egziste. Mwan, konman sa prezidan linyon, mon kapab go to the minister, dir li, minis, la, la, tel keksoz ki annan la. Fodre nou get ladan e fer li vin azour, akoz pangar kote pou tonbe sa? Lo ledo sa ladministrasyon ki ou form part, e mwan, mon linyon i afilye avek sa ladministrasyon ki an egzistans. Be ou pe konfirmen ki annan sa bann keksoz? Of course. Eski in ganny rezoud? Wi, be mwan, mon travay ek minis, pre, mon koz en kantite ek minis, mwan. Be akoz ou egziste alor si tou bann problenm i rezoud? Ou ankor pe ganny kes selman? Sanmenm sa mon dir ou. Nou annan en ladministrasyon ki fek antre, i annan 6 mwan la. Nou pe lo sizyenm mwan la. Nou pa pou kapab elimin keksoz 5 an. Me sa ki mon war pe arive pandan sa 6 mwan. Eskiz mwan, Msye Sopha, i annan bann keksoz ki'n la depi 2018. Wi, be menm depi 2018. Ler nou vini pour nou, en konparezon, mon pe dir lo nivo linyon. Ler nou en linyon, nou vini pour nou vin fer keksoz arive. Ou konnen ki kantite keksoz ki mwan personnelman, depi ladministrasyon avan, mon'n anmenn devan, mon war li in bloke. OK? Ler mon ale, en konparezon, parey mon'n koze pli boner. Mon annan 10 dimoun ki travay dan en landrwa travay parey Minister Ledikasyon, ki fer provizyon dan Industrial Relations Act. Mon anvoy en let pour mon ganny en meeting avek Minister Ledikasyon, mon pa ganny repons. Mon anvoy en dezyenm reminder, mon pa ganny repons. Mon anvoy en trwazyenm, mon pa ganny repons. Me Industrial Relations Act, seksyon 39, i stipulate clearly, si en linyon i annan plis ki 10 dimoun dan en lorganizasyon travay, ou devret antre dan en representational agreement status avek sa linyon respektif. Zot pa'n fer ditou. Mon kapab dir ou, dan antite gouvernman, mon pa anvi al lo laliny politik, but that's the case. Nou bezwen met ater. E mon annan mon bann referans dan biro dan file ek mwan ki mon'n kite, bann let, bann reminders ki mon'n anvoye. Zanmen zot in reponn, en? Zanmen zot in reponn. Be si ou pe ekspekte, akoz nou dir lasarite i konmans dan lakour, si en minister, gouvernman, li pa pe respekte sa, ki ou ekspekte biznes prive fer? Egzakteman. Mon'n al fer fas avek difikilte ek lotel prive. Kot mon'n ale, mon'n annan meeting ek zot avoka tou. Nou dir, vwala, i dir anmenn lalis manm, nou anmenn lalis manm, 15 manm. I dir, OK, nou konmans sa konversasyon la pour nou antre ladan. Mon prepar en draft. Mon anmennen, nou fer lamannman, zot avoka i fer lamannman. Apre, zis pour met sinyatir lo la, as we speak right now, i annan plis ki 3 an edmi mon'n fer sa prosedir. Eski ozordi sinyatir pa ankor mete? Selman, nou'n fini amann sa lagreman. Zot avoka ki'n amande, in tir bann bout ladan, in remet son bout ki'n amande, zis pour met sinyatir lo la, nou pe al ganny katriyenm lannen la, zot pa siny ditou. Be eski ou krwar i devret annan en lot, mon pa tro krwar dan layer, par lao layer, me selman dan sa konteks, par lefe ki bann dimoun dan lakour, i ava apresye ki, parey mon ti pe dir, i annan kantite travayer ki pa pe ganny en bon deal la deor, depi Seselwa, depi etranze, la dan lotel, dan domenn konstriksyon, labi, gos, drwat, dan milye, atraver, lo kote. Eski ou krwar devret annan petet en lot antite ouswa, well, i annan Employment Tribunal, me eski ou krwar i devret annan en lot body konmsi ki li kapab antre avek en roten Moris e fret sa bann ki pa pe swiv regleman? Konmsi legal powers, mon pe dir. Joel, sa kote, mon pou dir wi, e en lot kote, mon pou dir, i deza annan keksoz in black and white ki kapab anpes tou sa bann keksoz arive. OK. Me ki pe arive? Lenplimantasyon. OK? Lenplimantasyon. Parey mon dir ou, sa Industrial Relation Act la, ki mon fek koz lo la, seksyon 39, i stipulate so kler ki fodre fer. Be oli monitoring? I annan landrwa travay. Eski zot konsyan pour dir sa i dan industry, ki sa ve dir industrial relation? Zot konnen? Zot pa konnen. Me, i annan, mon ava elarzi keksoz. Nou annan en lasosyasyon anplwayer. I marse, i ankor vivan? I resanble. OK. Mwan, mon pa la pour mwan dir ki zot pou fer. Me selman mon pe dir kot nen i ete. Me si nou ti kapab zwenn lasosyasyon anplwayer, fer workshop, servi medya, edik bann anplwayer, edik bann travayer, gouvernman i la, li ki regulate lalwa travay, me si nou ti pe swiv sa dokiman blan ek nwanr, nou ti pou war, pa ti pou disparet net, me ti pou minimiz sa kantite ki annan. Akoz la, in deborde, letan mwan mon pe gete. In deborde. Akoz si i annan lalwa la, nou pa pe itiliz lalwa, be akoz nou annan? Prezan, parey ou'n dir, si ti fodre annan en lot body. Mon pa konnen si gouvernman, si lekel en body endepandan or whatsoever, pase regarde si sa bann keksoz ki an blan ek nwanr pe ganny sivre. Be i annan menm serten, sa bann swadizan, si nou apel zot body, lazans, i annan zot ou a dir zot lo kloroform, pe dormi. I annan serten ki dimoun napa konfyans ladan. I annan dimoun i dir avek ou, par egzanp, Public Service Appeals Board. I annan dimoun parfwa ki dir ek ou i annan case laba, me ki zot pa neseserman satisfe avek efikasite sa lazans. Jules, wa, si nou koz lo sa bann zafer, nou koz bomaten, eski tanto. Ouswa ou pa le koz lo la, akoz ou annan pozisyon politik? Non, non, mon pou koze, mon pou koze. Mon napa personn ki pou fer mwan pa koze, ler in ariv ler pou koze. Me selman ou rekonnet, sa ki mon pe dir la, i bann eko ki mon asire ou'n tande. Wi. Mon a donn ou en legzanp, PSAB, ou fek koz lo la la. Wi. I annan desizyon ki PSAB in pran. Be PSAB, ler i pran desizyon, i fer sorti en lord. Sa lord pa ganny respekte. Respekte. OK, prezan sa dimoun li. Be PSAB i annan en stati legal. Wi, be sa lord pa ganny respekte. Mwan mon konn dimoun ki PSAB i dir reinstate li dan son louvraz. Zot pa reinstate. Pey li son larzan ki ou merit pey li depi ler ou'n sispann li. Zanmen zot in met lanmen lo la. Be konmsi kwa, bann ki untouchable sa kwa? Anyway, pa bezwen reponn. Akoz nou letan osi pe fini. Mon le demann ou en dernyen kestyon, Msye Sopha. Dan rezo sosyal, nou tann en kantite, ler i annan sanzman administrasyon, i annan komanter ki dimoun in ganny met deor, malapropo. Kote zot ti ete, zot linyon? Bon. Ler ou malad, kot ou ale? Kot dokter, non? Si ou dir ou malad, selman ou reste se ou, pa al kot dokter. Ou pran Panadol ou menm. Ou pran Panadol ou menm, dokter pou kapab vin sonny ou kote ou pa'n dir dokter vini? Mersi pour sa larepons. Mon fini konpran ou. Letan i pas telman vit. Mersi bokou, Msye Sopha. Mersi pour envit mwan. Ou ti pe swiv Tête à Tête, randevou semenn prosenn menm ler, nou ava annan en lot envite. Orevwar, e menm si lafet in pase, bonn fet travayer.